Vertu Vigdís. Allir eiga að vera svo óskaplega mikið glansnúmer nú til dags. Það er bara ekki tísku að vera venjuleg manneskja. Vigdís, hvaða framtíðardrauma áttur þér sem barn og unglingur og voru þeir í samræmi við það sem síðar varð? Já, ég ætlaði nú að vera skipstjóri og þetta þótti mönnum mjög kostulegt og faðir minn sagði, þú getur ekki orðið skipstjóri, elskan mín, því þú ert stelpa. En ég ætlaði að vera skipstjóri af því mér langaði svo að sjá heiminn. Ég vildi fá að vita hvernig mannlífið væri annar staðar og svo varði ég náttúrulega skipstjóri bara á öðruvísi fleigi en þeim sem eru sjósett. Hvernig var svona þitt uppeldi og hvað var svona það veganesti sem var þér dýrmætast? Mér fannst þetta dálítið þröngt uppeldi þegar ég var ung. Það var mikil ægi í mínu uppeldi. En það var líka mjög mikil kærleikur. Ég er alinn upp við mikið ástríki og kröfur, jafnframt. En þetta tvennt kann ég mjög vel að meta í dag. Ég sé það að ég bý að þessum aga og hef búið alla mína ævi. Var þetta strangt uppeldi? Já, það var gamaldags uppeldi auðvitað. Maður átti að gera eins og foreldrarnir helst vildu, óskuðu og ég er alinn upp í mikilli háttvísi til dæmis. Og ég er alinn upp við eitt sem að ég kann mjög vel að meta síðar og það er það að ég er alinn upp við mikla umræðu. Og við vorum látið taka þátt í umræðinni við börnin og það er veganesti sem að ég fæ aldrei full þakkað. Jú, maður verður auðvitað að vita hver maður er og hvaða maður kemur og hvað maður á sína rætur til þess að geta gengið frjálslega um götur menningaþjóðana stór út í löndum. Nú áttir þú yngri bróður. Fenguði svipað uppeldi og sömu hvatningu til náms? Já, við vorum mjög náinn og gengum sömu leiðir, bróður minn og ég misti hann þegar við vorum tvítug. Ég misti fjölskyldu með því að missa bróður minn. En náttúrulega lífsreynsla sem að maður býr með alla sína ævi, lærir að lifa með. Við vorum svo samrýmd, við höfðum farið í gegnum lífið saman með fjölskyldur og þetta er náttúrulega stærsti missir fyrir dóttur mína líka sem hefði eignast frændsískinni þar. Breytti þetta miklu fyrir þig? Það breytti náttúrulega öllum mínum lífsskoðunum að maður má ekki taka hlutunum sem sjálfsögðum. Það hefur náttúrulega komið við mig eins og aðra. Mitt líf. Þetta er engin dans á rósum, lífið almennt. Við unglingsstúlkur vorum mjög varaðar við því að koma nokkstar nálagt eða hermönnum og eða yfirleitt að gefa þeim auga á nokkurn hátt og þannig að við skiptum okkur ekkert að þessu. En hernámið hafði alveg gríðarlega áhrif hér og það var nú í þá dag sem ekki þótti mjög siðlegt að vera í bransanum og þar fram eftir götum. Aftur á móti seinna þegar maður skoðar þau í ár, þá er þau grimm, við mjög grimm við íslenska kvenþjóð. Vegna þess að það var verið að skrásetja stúlkur sem að voru með, eða áttu vingott við hermenn og það var bara bóstalega að tala lítið niður á það og þetta er eins og rasismi og útlendingahatur núna, bara þær voru settar í sérstakan bás sem er náttúrulega alveg ófyrirgefanlegt. Hvernig finnst þér ungt fólk í dag? Mér finnst ungt fólk mjög skemmtilegt og hefur alltaf verið skemmtilegt. Og ég fylgist vel með tísku sveiflunum og hvernig ungt fólk vill klæða sig og á hvaða músík það vill hlusta á. Stundu finnst mér að voða skrítið, auðvitað, því að það er svo langur tími liðið sem ég var ung, en ungt fólk er vænt og gott. En
að öðrum kosti hafði hernámið eins og venjulega á mig hafði það gríðaleg áhrif að ég vorkindi svo hermönnum. Ég fann svo til með þeim. Mér fannst þeir svo einmana og ég man eftir jólaguðþjónustu í dómkirkjunni þar sem að hermenn voru sátu upp á lofti og ég var alveg samferðum með allir grátandi á jólunum og svo man ég eftir bíómyndum sem að ég gat alls ekki sætt mig við. Það var alltaf aukamyndir á undan í bíó þar sem að var frá Gómo News og var verið að blessa fyrir framan flugvél að hermennina áður en þeir fóru í loftið til að fleyja sprengjum. Og það var hempuklæddur maður að veita þeir guðsblessun áður en þeir fóru á stað. Og þetta var atriði, ég hef ekki verið meira en svona 11-12 ára sem fór svo, sem ég tók svo nærri mér vegna þess að ég hugsaði svo sterkt. Þannig verið að blessa menn til þess að kasta sprengjum til að drepa aðra. Og það gæti ég ekki sætt mig við. Nú fórstu í langt háskólanám til Frakklands. Hvað er það í menntuninni sem er þeir svona dýrmætast? Já, það náttúrulega fyrst og fremst þetta hafa farið til útlanda. Vegna þess að lauk upp augum mínum fyrir svo mörgu og ég varð fyrir miklum áhrifum í Frakklandi af frönskum háttum, franskri menningu og allar götur síðan hef ég verið að flétta saman þessi frönsku áhrif og þessar djúpu íslensku rætur sem að ég á mér. Ekki nóg að læra ensku, að læra deyrtungum. Ef ekki aftur í kólum mjög hátt og stert, er það fyrir. Fannst þið gaman í skóla? Já, mér þótti mjög gaman í skóla, en mér þótti gríðarlega leiðilegt í prófa og var ekkit fyrir það. Ég var engin sérstök námsmannskja, ég var svolítið að grúska í öðru oft, en mér hefur alla tíð þótt alveg sérstaklega gaman að læra. Sú mynd sem við höfum að Vigdísi er mjög sterk og sjálfsörug kona. Er þetta eiginleikar sem þeir eru í blóðbornir eða nokkuð sem þú hefur þroska með þér í gegnum tíðina? Já, ég held allir verið að þroska þetta með sér og ekki síst konur. Ég bý ekki yfir neinu sérstöku sjálfsöryggi. Ég tekst á við öryggisleysið og hef tamið mér að reyna að bæla það niður og nýta heldur það sem að er betra í mér, heldur en öryggisleysi. En auðvitað, ég held þess ekki til nokkur mannvera sem að er fullkomlega örugg með sjálfan sig. Og allra síst konur því miður. Heldur það sé eitthvað í genunum á konum sem gerir það verkum að þær hafi ónótt sjálfstraust eða er þetta uppeldislegt? Ég held þetta sé nú bara hreinlega vegna þess að karlar hafa verið lengur fyrir framan tjöldin en konur. Og þetta er hann gaman að segja um þetta eins og var í góðu leikriti, þetta er nú alltaf komastelpur. Leikhúsið speglar mannlífið, er lítill heimur og stór stundum og þar eru gluggar til útlanda til dæmis. Nú ert þú, hvað ég var að segja, mikil alþjóða manneskja, en um leið hefur þú staðið mjög á verði fyrir það sem íslenskt er, en jafnframt haft opna glugga til útlanda. Heldur að leikhúsið hafi haft einhver áhrif á, eða var þetta alltaf í þér? Já, ég lærði reyndar fyrst á heiminn stóra í gegnum leikhúsið, auðvitað. Því að ég fór mikið í leikhús sem barn með foreldrum mínum og þá var mest verið að sýna erlend verk. Þessu korni var sáð í hjarta mitt að ég fekk þessa miklu ást á leikhúsinu og til að það sé
sú listgrein sem einna mest gefandi, það eru náttúrulega gefandi, en mjög gefandi. Ég keyri dóttur mína í Tjarnaborg á hverju morgni og stundum var ég svo utan við mig og var að skipuleggja svo mikið daginn að ég gleymdi að skila henni í Tjarnaborg. Og það var það skemmtilega sem kom fyrir hana því þá gerðum sér vonur það að hún fengi að koma hérna inn. Og hún skríkti, hún þagði þangt hún kona hengar niður til og þá byrjaði hann að skríkja. Og það var mjög spaugilegt þegar ég hætti hjá Leikfélagi Reykjavíkur sem leikhússtjóri. Þá var ég yfirheyrð í blöðunum og þá hafði mikið ekki kallað að mér hvað ég ætlaði að fara að gera. Jú, ég vissi reyndar að ég ætlaði að reyna að stofna barnaleikhús, það var draumurinn. Og ég ætlaði meira að segja hafa það heima hjá mér af því ég svo stóra stofu. Og þá var ég spurði þessar spurningar, hvað ætlaði svo að fara að gera? En ég treysti mér ekki til að segja frá þessum draumi með barnaleikhúsi því ég var svo hrædd um að það myndi þá ekki ganga fram. Hjátrúin, eins og venjulega. Svo ég sagði, ég vona að Íslendingar finni eitthvað fyrir mig að gera. Og svo liði eitthvað tveir mánuður og þá var þetta allt komið á fleygi ferða að biðja mig að fara í forsetafram. Þeir sem ekki trúa því að hægt sé að breyta heiminum, þeir gera náttúrulega aldrei neitt í málinu og þá breytist ekkert. Fyrst og fremst þarf maður að hafa þá sýn og eiginlega þá ástríðu að vilja koma einhverju til leiðar. Þegar þetta fór að kvísast að það væri verið að biðja mig að fara þetta framboð, þá var einn af mínum bestu vinnum í leikhúsinu sem er stríðin og skemmtilegur. Sem að ég mætti í stiganum nýr í nóg, hann sagði, og þú ætla bara að fara að verða forseti. Og ég man ennþá hvað ég roðnaði. Ég roðnaði alveg, ég sót roðnaði, ég blygðaðist mér svo fyrir þetta. Mér fannst þetta að vera eins og þetta var einhver framhleipni af minni hálfu, sem að þetta ekki var. Geturðu lýst þessu öryggisleysi? Hvernig tilfinningar þetta voru? Ég held að birtist fyrst og fremst í feimni og í því að maður kemur ekki orðum að öllu því sem maður vill segja, segir það ekki á réttan hátt og þegar maður komin út á hlað þá hugsaði mér því ósköpunum sagður ekki þetta. Það að vera ekki nóg fljótur að hugsa á því andartaki sem maður þarf á því að halda. Það er svona, maður lamast einhvern veginn innra með sjálfum sér. En síðan er þetta eins og allt annað, þetta er bara eins og að þjálfa líkamann, þetta er eins og að fara í leikfimi, það verður að þjálfa sjálfan sig, aga sjálfan sig til að hleypa ekki þessum tilfinningum að sér. Ég var svo hreikin af Íslendingum og ég er svo hreikin af Íslendingum ennþá að þeir skildu hafa þessa djörfung að kjósa sér konu. Hvernig var fyrir þig að vera einstæð móður? Já, ég var þannig sett að ég skipulaði mitt líf á þann veg að ég held að dóttir mín hafi aldrei fundið sérstaklega fyrir því að ég var einstæð móður. Ég gætti þess mjög vel að haldi henni til hlés, þannig að hún væri ekki í sviðsljósinu. Já, það var auðvitað dyrska að fara í þetta starf og vera ógift. Hún var mjög skemmtileg þegar ég var kannski að stressa mig eitthvað og hrættum að ég kem á seint þá sagði hann bless og góða, láttu ekki svona, þetta byrjar ekki til að þú kemur. Já, já, ég var óvenjuleg og ég hafði líka sýnt að mér kjarka á undan með því að sækjast eftir því að eignast barn á þennan hátt, ættleiða barn. Og ég er mjög hreikin af því. Það var ekkit venjulegt á Íslandi þá. Ég held að kona geti ekki verið leiðtogi nema hún geti líka leista hvernig eigi að veita barninu gott uppeldi og örugt uppeldi og kærleiksríkt uppeldi. Við höfum alla tíð, Ástríður mín og ég, átt yndislegt heimilislíf. Og eins og ég segi, frændgarður stór, vinir, þannig að hér var svo fullt af fólki í kringum hana sem að var fjölskylda. Ég gerði mér svo vel grein fyrir því að þetta var óvenjulegt og ég var að ganga þarna inn í kallaveldið.
og það kallaði auðvitað á að standa sig. Ég var mjög oft að háum hælum og alveg hætt því núna. Svo ég reyndi að rétta úr mér og sagði það sem mér bjó í brjósti. Eru kallt með rætti við þig? Nei, það vona ég ekki. Það vona ég ekki, nei. Stundum eru kallt með feimnir við mig, en þeir eru aldrei hrættir við mig. Ég held að ég sé þannig manngerð að ég get bælt það niður þá. Í þeirra fari. Nei, kallmenn verða góðir vinir mínir og treysta mér. Kannski er ég bara orðin nógu fullorðin til þess að þurfi ekki að vera að hækka mig í augum kalla. Það var mörgum sem fannst þetta mjög einkennilegt að vera kona allt innu komið þarna inn í þennan flokk karla. Hefur þú þurft að berjast við karlmenn? Nei, ég hef aldrei þurft þess vegna þess að mér er svo hlýtt til karlmanna. Og karlmenn, þeir finna það. Ég er ekki að gera mér neitt mannamun. En sko, held ég núna á síðari árum að það sé niðurstaðan. En ég var dauðhrætt við á þetta. Það gefur augaleið. Maður verður hrættur. En mér var það var öryggi að vera ekki mjög mikið lægri en þeir í loftinu og horfast frekar í augu við þá heldur en að þurfa að líta mikið upp til þeirra. Þó að það sé nú svolítið leiðilegt að vera ekki með karl í eftirdragi, þá var það nú kannski fremur mjög til framdráttar heldur en hitt. Kom það aldrei til greina að giftast aftur? Jú, ég get nú ekki sagt það að ég hafi verið svo ómöguleg sem kvenmaður að mér hafi ekki boðist tækifæri til að giftast, auðvitað gat ég gifst þegar ég vildi það. En það fór nú svona að ég gerði það ekki. Vinir mínir eru ekki úr einum flokki, þeir eru í öllum flokkum. Þeir eru vinir mínir að þeir eru vinir mínir. Þeir eru vinir mínir fyrir þá æfisögu sem ég á og fyrir þau störf sem ég hef gengt í lífinu. Ég held ég hefði aldrei sagt makanum meira heldur en að ég ræddi við vinina. Þessi vinátta er hafin yfir flokka. Og vinir þínir tengjast mánudagsísunni, er það ekki? Jú, rétt er. Mánudagsísan er mjög skemmtileg hjá mér. Þá koma til mín vinirnir sem hafa skoðanir og það verða lífleg skoðanaskipti yfir borðið. Mánudagsísan var þannig til þegar það kom að kalla mánudagsísan, það þarf ekki að vera ísa. Og ekki mánudagur heldur? Helst að vera mánudagur. Af því að í gamla dag í leikhúsinu þá var alltaf hlýja á mánudögum og það var aldrei hægt að hafa boður nema á mánudögum. Og þá datt mér þetta snjallræði í hug löngu seinna að blása saman eða blása til mánudagsísu, sem ég kallaði mánudagsísu, svo var þetta bara einhverjir fínir og góðir réttir sem að voru borðnir á borð. En umræðurnar voru svo lifandi og spennandi og þessa vini hitti ég ennþá og við erum ennþá að ræða um það sem er á döfinni. En þegar til ákvarðana kemur, þá er sá sem tekur ákvarðunina alltaf einn. Nú ert þú mikið ein. Ertu einmana? Nei, það kemur fyrir auðvitað að maður er einmana. En ég held að þegar ég líti á líf mitt, að líf mitt hafi ekki verið einmana. Forsetinn er kosinn af einstaklingum úr öllum flokkum. Og þar að leiðandi er það skylda forsetans að draga ekki taum eins flokks fremur annars. Hvar sérðu samfellu í forsetaembættinu frá Kristjánu Eldjárn til þín og áfram? Mér svolítið afar vænt Kristján Eldjárn. Og í öllum mínum störfum, ef að einhverstaðar ég þurfti á verulegu umhugsunum að halda, þá hugsaði ég alltaf til Kristjáns Eldjárn.
og reyndi að finna innra með mér hvernig hann hefði hugsað í slíkum tilfellum. Vegna þess að mér fannst hann svo vitur maður og góður maður og ég vildi svo standa mig í framhaldi af því sem hann hafði gert. Hefur þetta gerst í samskiptum þínum við nýjan forseta? Ég þekki hann ekki neitt, svo ég get ekki það dæmt. Við höfum svo lítið tala saman. Vigdís, þú færðir störf forseta embættisins mjög út á alþjóða vettvang og varst þar að sjálfsögðu í takt við tímann. Og margir hafa orðað það þannig að þú hafi komið Íslandi á hið alþjóðlega kort. Segðu mér í hverju fólst það starf og hvernig var þið tekið sem kvenn forseta og Íslendingi á erlendum vettvangi? Það var, ég segi nú ekki hafa léttverk, en það var miklu auðveldara verk heldur en ég held að yrði. Mér var mjög vel tekið og það var alveg greinilegt að menn voru forvitnir vegna þess að ég var kona. Og það var meira tekið eftir mér vegna þess að ég var kona. En það var náttúrulega ekki nóg að vera kvenmaður. Ég var auðvitað að hafa eitthvað að segja líka. Mm. Og ég beitti fyrir mig mjög mikið íslenskri menningu. Það er engin vafa á því að þegar að maður getur nýtt sér menningu sem er eilítið öðruvísi heldur en að annars staðar er til, þá eignast maður eyru fólks. Mér finnst stundum eins og þetta hafa verið vindtök, en svo þess á milli hlýt ég að koma auga og sitt hvað sem að fór vel og gerðist. Á þínum langa ferli, hvað var erfiðast? Þegar að við samþykktum að fara í evrópska efnahagssvæðið og ég þurfti að skrifa undir miklu álagi vegna þess að menn voru svo ósammála með þetta allt saman. Ég gerði það eftir mikla íhugun að skrifa undir og þetta voru fjarskalega erfiðir dagar. Hvað var spaugilegast á ferlinu? Einu sinni kom það fyrir mig til dæmis að í ákaflega fínni veislu hjá Danadrottningu. Þá missti ég servíettuna mína, rann servíettan mín eftir kjólnum niður á gólfið og eins og maður gerir alltaf fyrir að leita henni. Og allt í einu eru komið með hælkrók á prinsinn sem satt hérna með henni. Og hann, svona skemmtilegur, hann skildi þetta strax við tölum saman á frönsku og ég segi bara hvíslað hann og ég bara missa servíettuna mína. Þá sé hann, ég ætla að leita með þur og hann byrjar að leita og ég fyrir að leita hinum megin og ég segi, hvísla svo að hann, ég er búin að finna hana. Og beygi mig niður til að draga upp servíettuna og þegar hún er komin í kjöltu mér, þá er þetta faldurinn á drottningakjólnum. Eitur grætt sem ég sit með í kjöltunni og það sem prinsinu þótti þetta skemmtilegt. Ég lét sem ekkert verið og lét þetta að renna niður tilbaka, en ég er alveg viss að þetta hefur verið gamansagan hjá þeim hjónum, seinna kvöldið. Ég verð sjálf að fara með póstinn á pósthúsið og ég verð sjálf að fara með fötin í hreinsun og skóna í viðgerð og gera allt það sem að mér var hjálpa til að gera áður og það er bara alveg ágætt. Nú ertu komin í svona öllu stærra leikhús ef maður orðaði þannig þar sem þú nær til fleiri áhorfenda minnsta kosti. Er þetta sami heimur eða er þetta ólíkt líf sem þú býrði núna?
Já, það miklu, miklu öðruvísi því að nú ég komin með víðari sjóndeildarhring í mínum verkum. Ég hjá UNESCO í París, innanbúðar eins og ég kalla það, og er þar að stýra heimsráði siðferði í vísindum og tækni. Og svo hefur mér verið veitt svo ánægja að gera mér að velgjörðar sendi herra fyrir tungumálin í heiminum. Ég komin á kafi í internetið og siðferðið á því og hver hefur aðgang að þessari upplýsingatækni og hver hefur, hvernig hann er misnotaður þessi aðgangur og allt þar á milli. Og svo er falið inn í því líka. Það er siðferðið út í himinhvolfinu. Allir þessir geimnettir sem eru þar á sveimi og nú eru þeirra að bila og detta í sundur eins og allt sem eldist og hver ber ábyrgð á því þegar þetta byrjar að falla til jarðar. Ég er fulltrúi konunglega leikhússins í Danmörku að skoða leiksýningar á Norðurlöndum. Þú ert þá kannski bæði orðin sá skipstjóri sem þú ætlaðir að verða og líka komin aftur í leikhúsið. Já, ég komið mikið aftur í leikhúsið. Ég fekk að vera í dómnefndum kvikmyndir daginn og nýt þess alveg sérstaklega vel. Þegar Vigdís Finnbogadóttir er ekki að... Já, ef ég segi ekki frelsa heiminn en hjálpa til að... Gera, blessaðu, segðu frelsa heiminn. Gera mennskari og byggilegri. Hvað gerir hún þá sér til að þreyðingar? Fyrir leikhús, til dæmis. Og er náttúrulega með vinunum og er að lesa og er að njóta lífsins. Ég nýt lífsins afskaplega vel. Svo þú ert hamingjusöm í dag? Já, ég er mjög, mjög ánægð með lífið. Nú ertu hér í dag. Við erum hér við Tjörnina í Reykjavík. Og morgun ertu í Kaupmannahöfn, hindaðin í Amman í Jórdaníu, svo ertu í París og New York og svo framvegis. Er einhver staður á jarðríki sem að þú myndir vilja segja hér vil ég una alla mína daga og helst hvergi annar staðar? Ég held að ég geti að segja það neitt einn stað, menn ef að út í það er hugsað að þurfa að vera alveg á einum stað alla sína ævi, maður verður að komast eitthvað svolítið frá öðru hvoru. En á Íslandi vil ég vera, fyrst og fremst. Og við getum þrengt ringin á Íslandi. Ég uni mér fjarskalega vel á Þingvöllum. Ég uni mér hvað sem er á Íslandi þar sem að ég finn ilminn af jörðinni og náttúrunni. Hvað myndirðu hafa með þér í töskun á svona stað? Því miður þá ekki hægt að pakka þér í tösku. Ég myndi taka þig með mér í tösku til dæmis til þess að eiga þar skemmtilega daga. Ég myndi auðvitað að taka með mér bækur að sjálfsögðu eins og við gerum öll og hljómlist og ég myndi taka með mér tölvuna, já. Auðvitað. Og svo er internetið mjög gott til að fletta upp í og þægilegt og fljótlegt og tölvupósturinn er mjög góður þó að ég sé stundum heldur pyrrð á honum, hann er svo frekur. Svo frekur, maður heimtar að maður opni á hverju meinasta degi eða bara ekki einu hvernig degi, mörgur sinnum á dag. Og ég sé það að þetta er náttúrulega alveg nauðsynlegt í viðskiptum en mér stundum vera svona svolítið ágengur þessi tölvupóstur. Mér þykir meira gaman að lesa skilaboð og bréf ef ég fæ þú að faxi eða í umslagi. Thank you.
segir búið við forréttindi. Já, ég hef búið við forréttindi að því leiti að ég hef haft nóg til hnífs og skeiðar. En mín mestu forréttindi hafa verið það að ég hef alltaf verið leitandi. Ég hef alltaf verið leitandi að einhverju sem að gleður hugan og veitir manni innri lífsfyllingu. Það hægt að taka allt frá manni. Að taka hús, föt, allt. Það getur allt horfið á andartaki. En það aldrei hægt að taka frá þér. Það sem þú átt hér inni og í höfðinu. Aldrei. Hvernig sérðu fyrir þér Ísland eftir 20 ár? Ég held að við förum eilítið að spyrna við þessari efnishyggju sem að er svo í tísku. Nú hefur þú lifað mjög vel og dyggilega á þínum eigin tíma. Ef þú hefur verið upp á einhverjum öðrum tíma, hvað hefur valið þér og hvers vegna? Ég myndi ekki vilja hafa verið upp á öðrum tíma. Þetta er þinn tími? Já, þetta er minn tími og ef einhver tími er minn tími þá er það framtíðin frekar. Ég vil, ég er svo forvitin, mér langar svo að fá að vita hvað gerist. Hvernig verður prjónað úr þessu öllu saman? Öllum því sem er að gerast í heiminum í dag. Þó er mitt stærsta kappsmál er að menn fái það til andans. Fái þá menntun, fái þá... Það verði sé svo vanda til uppeldismál okkar að fólk eigi einhver önnur auðæfi innra með sér heldur en það sem að hið veraldlega getur gefið. Það er mergurinn málsins. Mér sýnist nýjir tímar vera á sjóndeildarhringnum. Maður verður svo þreyttur á þessu, menn verða hljóta verða langþreyttir á þessu endalausu umræðu um peninga. En þetta að færa saman fjölskylduna og vera ekki að eldast við þennan dugnað, það er ekkit lengur móðins. Það er alltaf verið að segja við mig hérna á þessum árum, mikið ertu dugleg. Og það sagði engin við mig, mikið ertu skemmtileg, sem að ég mig langar til að heyra. Og ég hef þá trú að við vöknum til betri vitundar, að lífið er ekki þetta. Það sem skiptir mestu máli er að hefja til vegs agan. Mér finnst vanta núna ró í íslenskt samfélag, fyrir utan að það vantar aga. Sjálfsagi í þjóðfélaginu er af hinu jákvæða og er mjög nauðsynlegur hverjum manni. Og það skortir oft á tillitssemi og kurteisi við annað fólk. Sem að er alveg sjálfsæður hlutur í þessum gömlu samfélögum, gömlu borgarasamfélögum. Við erum svo ný í borgarasamfélaginu við Íslendingar. Ég let hvorki bjóða mér, ný öðrum allt. Ég bara sagði við hann Óla Steinar að ég er ekki reiðubúin, ég fá að vita hvort ekki hægt að fresta þessu til sólarlags. Vegna þess að hvenær frídags afmæli í dag. Þá fara þeir nýri stjórnarflokkarnir að kalla lögfræðinga inn. Ég varð svo móðguð. Það er aldrei eins misboðið á ævi minni. Ég er mjög tilfinninganæm fyrir því hvernig öðru fólki líður. Og upplifi það innra með sjálfri mér. Vanlíðan annara, sorg annara. Er eitthvað sem hræðist? Já, ég hræðist óvildina. Ég hræðist óvildina mjög mikið. Það er svo erfitt að lifa með óvildinni og horfa upp á óvildina. Þeir halda ég sér svo vitlaus að ég ætla að setja í þjóðaratkvæði flugfreyjuverkvall. Sko þetta var bara alveg glingó. Býður þið hinn vangann ef þú mætir óvild? Óvild getur maður ekki mætt á neinn annan hátt en með velvild. Og ég er mjög velviljuð að eðlisfari. Ég
Ég kann mjög vel að meta það ef eitthvað skemmtilegt að gerast og ég finn að ég nýti þess hvað skemmtilegt. Þá staldra ég við og segi við sjálf á mig, nú gaman. Og þá tegist úr augnablikinu, þá tegist úr deginum. Þetta verður svo langt og maður nýtur þess að minnast þess lengi hvað var mikið gaman á þessari stundu. Ég úthaldslítil í partíum. Mér þykir óþægilegt að vaka fram eftir nóttu og sérstaklega þykir mér óþægilegt ef að fólk búið að fá of mikið glas og mennur orðnir of opinskáir og kannski farnir að segja sitt hvað sem að þeir nenni ekki að segja hversdags en svona gís upp í sálalífinu án þess að menn hafi á því hömlur. Mér er þetta gaman þegar einn góðu vinnu minn sagði að þetta veri sá galli sem hann sagði á mér ég fær og snemma heim úr partíum. Já, ég segi alltaf það sama þegar ég þarf að segja eitthvað við unga konur. Já, ég segi, menntið ykkur stelpur. Gleymið ekki, frestið ekki að reyna að læra eitthvað sem þið getið haft ykkur til viðurværis. Lærið þið, það er alveg sama hvað, það þarf ekki að læra neitt endilega háskólalærdóm eða eitthvað. Bara taka meira próf bíl. Menntun er að læra að smíða, menntun er að læra úrsmíði eða ég myndi þetta er allt menntun. Læra eitthvað það sem mann getur séð fyrir sér. Það er aðalatriðið og það veitir sjálfstraustið og sjálfstyrkin og trúna á sjálfan sig. Ég vil allt til vinna til þess að friður ríki og ekki aðeins á milli þjóða heldur í samfélagi. Og ekki aðeins í samfélagi heldur í fjölskyldu. Og ekki aðeins í fjölskyldu heldur bóstalega að tala til dæmis milli foreldra og barna. Friður.